Ӗҫ – пурнӑҫ тыткӑчи. Вӑрнар районӗнчи Лабиновсен династийӗн пӗрлӗхӗ ӗҫ стажӗ 1500 ҫулпа танлашать. Вӗсем пӗр ӗмӗре яхӑн выльӑх тухтӑрӗнче тӑрӑшаҫҫӗ. Медицина ҫынна сыватать пулсан, ветеринари пӗтӗм этемлӗхе упрать. Ҫак сӑмахсене тӗпе хурса Лабиновсен династийӗ 82 ҫул сумлӑ ӗҫ туса пырать. Ҫемьере выльӑх тухтӑрӗн ӗҫне 1934 ҫулта Авруй колхозра Павел Гаврилович Лабинов пуҫарса янӑ. Варвара Анисимовна мӑшӑрӗпе вӑл ултӑ ача, пилӗк ывӑлпа хӗр пӑхса ӳстернӗ. Аса илет 85-ри Аркадий Лабинов хӑйӗн ашшӗ ҫинчен. Унран тӗслӗх илсе малашнехи ӑрусем те професси суйланӑ чухне нумай шутласа тӑман. Людмила Ливанова фельдшер пулса ӗҫлет. Ман пӗрмай калаҫҫӗ аттенесем, Люда сан та каймалла вӗренме тесе. Ветеринарне илес пек. Шур халатлӑ мӗнсем аппасам ман киллене виҫҫӗн вӗреннӗ пӗр. Аппасам шур халатсем ҫӳретчӗҫ те ман питӗ шур халат тӑхӑнас килетчӗ. Ҫав ӗҫе питӗ кас килетчӗ. Но хӗрарӑма ӗҫлеме йывӑр. Питӗ йывӑр. Выльӑх тухтӑрӗ пулма чылайӑшӗ малтанах Вӑрнарти зоотехникума ҫул тытнӑ, кайран Хусанти ветеринари институтне. Мӗн пӗчӗкрен лашасене юратнӑран Аркадий Лабинов та пиччӗшӗсем хыҫҫӑн ҫак ҫулпа кайнӑ. Ҫар службине тӑнӑ чухне санитари инструкторӗ пулса тӑрӑшнӑ. Вӗренсе тухсан Комсомольски районӗнче вӑй хунӑ. Тӑван района таврӑнсан вара Вӑрнарти ветеринари станцинче тивӗҫлӗ канӑва тухичченех тӑрӑшнӑ. 50 ҫул ытла Аркадий Лабинов выльӑх пӑхса тӑнӑ. Пӗрре мар анеми, чума, ящур, йытӑ урнӑ тата ытти хӑрушӑ чирсемпе кӗрешнӗ. 70-мӗш ҫулсенче вӑл Монголире Ҫӗпӗр сурайне пӗтерес ӗҫе хутшӑннӑ. Хӑйӗн специалистне юратса ӗҫлемелле. Юратса ӗҫлемелле и точно законодательствӑна пӑхӑнса. Потому что ветеринар ӗҫӗнче вӑл мӗнле? В основном выльӑхсене ан чирлеччӗр тесен профилактический мероприяти ирттеретпӗр, укол тӑватпӑр. Кашни ӗнене, кашни сурӑхне, кашни сыснине укол туса хӑтарса хӑварнӑ. Ҫулран ҫул Лабиновсен туслӑ династийӗ Павловсен, Кирилловсен, Ливановсен, Алексеевсен тата ытти ҫемьесемпе ӳссе пынӑ. Вӗсем Чӑваш Енре ҫеҫ мар, пӗтӗм Раҫҫейӗпе сарӑлнӑ. Пӗрисем тухтӑр, теприсем вӗрентекен пулса тӑрӑшнӑ. Николай Алексеев Вӑрнарти ял хуҫалӑх техникумӗнче 40 ҫул вӑй хунӑ. Вот кусем, он, ҫамрӑксем пур, эп вӗрентнӗ ачасем пурте республикипех Вӑрнарта пурте эп вӗрентнӗ ачасем. Хамӑр премьерпа яланах каланӑ ветеринари пӗтӗм халӑха чӗртмен чирлесрен шанчӑклӑ сыхлать. Вӑл тоже пысӑк ӗҫ, унсӑр май килмест. Ӑна тоже тӗрӗс туса пымалла. Династирен пурӗ 49 ҫын хӑйӗн пурнӑҫне ҫак сумлӑ ӗҫпе ҫыхӑнтарнӑ. Вӗсенчен чылайӑшӗ Вӑрнар районӗнче тӑрӑшнӑ. Хальхи вӑхӑтра 10 ҫынна яхӑн ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче вӑй хурать. Тӑван районпа республикӑшӑн вӗсем, паллах, чи хисеплӗ ҫынсен шутӗнче. Мухтанатпӑр, савӑнатпӑр эпир хамӑр тӑвансемпе. Мӗн энергие хама тата малалла ӗҫлес килет. Ҫапла Лабиновсен юратнӑ ӗҫӗ ӑруран ӑрӑва паян та куҫса пырать. Нумаях пулмасть ҫак пархатаршӑн Аркадий Лабинов Раҫҫей ял хуҫалӑх министерствинчен тав хучӗ илнӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Сергей Рябчиков.